Kolejny pojedynek, tym razem w Formule K1, 85 kg, a zmierzą się Dominik Struzik, reprezentant Ural Żywiecki Boxing, wiek 25 lat, 178 cm wzrostu, a jego rywalem jest Łukasz Czecówka. Może jakiś knockout w końcu Tak. trafi? Poddania mieliśmy tutaj 2, z tego co pamiętam. Jedno jest pewne, nie będziemy mieć tu parteru. Podcięcia jakieś delikatne tam są, z tego co wiem, dozwolone w ale K1. niestety nie można kończyć tych akcji. w Tak, parterze. nie wolno obalać zamierzenie. No i proszę, wymiana tej kopnięć ze strony panów. No, zupełnie inaczej już prowadzony ten pojedynek. No, wydaje mi się, że tutaj możemy zaobserwować jeszcze jakieś latające techniki w Tak. postaci kolan. No, byłoby ciekawie, Byłoby ciekawie. O, ale to już widać zupełnie inny sport. Więcej akcji, więcej kombinacji. no i takich zdecydowanie stójkowych. wydaje mi się mocniejsze kopnięcia są panowie w stanie Tak. przyjąć na siebie. Bardziej wyprostowana też postawa. Tak jest. No i trochę bardziej się otwierają tutaj. Choć teraz Nie trzeba uważać na sprowadzenia. tak jest. Kopnięcie obrotowe w wykonaniu Łukasza. No, Swoją drogą Positive Energy. Bardzo napiera ładna tutaj nazwa mocno klubu. Dominik na Łukasza. Wydaje mi się, ciut aktywniejszy jest. Więcej tych kombinacji. Łukasz na chwilę obecną takie pojedyncze trochę ciosy wyprowadza, natomiast tutaj Dominik całe kombinacje. Proszę bardzo, i ta specyficzna obrona właśnie tych kopnięć, podniesienie tej nogi, gdzieś tam próba przyjęcia. Proszę bardzo, po raz kolejny. To jest też sport, w którym zawodnicy jednak bardzo dużo przyjmują ciosów na siebie. Tak, jak najbardziej. Niech wygra twardszy. No natomiast Łukasz musiałby zacząć zadawać zdecydowanie próba więcej tych takiego- ciosów. No i tutaj jest ta różnica między MMA a K1. Zawodnik, nawet jak upada, to walka zostaje podniesiona. No ale teraz mocno napiera tutaj Dominik, kolano gdzieś tam pojedyncze. O, No, kolano z wyskoku lekkiego. przypomnę tylko, Ze że w strony K1 Dominika. nie można ściągać głowy do tego kolana. Nie jest to Muay Thai. Tak, a w clinchu z tego co wiem może być tylko pojedyncze, Jeden cios Tak. i rozerwanie. ale nadal może być jakieś latające kolano. Jak najbardziej. Jest zupełnie inna dynamika tego Proszę, i te pojedynku względem kopnięcia. MMA. Jednak samo to, że przeciwnicy nie mogą się nawzajem wyłapywać, zaciągać, to trochę ogranicza ruchy. No ale widać tu troszkę już delikatną, moim zdaniem, przewagę ze strony Dominika. Też tak uważam. Cały czas napiera gdzieś tam. Pojedynczy cios, za chwilę kombinacja leci. Gdzieś tu markuje te ciosy cały czas bardzo ładnie. No ale teraz O. taki backfist ze strony Łukasza. No jak to by gdzieś doszło. Ale czujnie cały czas Dominik. Wydaje mi Cały się, czas że Dominik czujnie. się spodziewał Tak. tego. Tutaj mocno się też chowa za tą swoją szczelną gardą. Tak. Obniża trochę tą głowę. Ja nie wiem, czy to jest do końca dobre. Wiesz co, według mnie tu też widać jednak tą różnicę w wieku zawodników, bo nie ma co się oszukiwać. Wydaje mi się, że też delikatna różnica chyba w doświadczeniu w tych walkach. Zobaczymy na powtórce. No i tak jak mówiłem, Cały tutaj czas Dominik, wymiana. Kombinacja, lewy, prawy, Znowu kopnięcie. kombinacja kolejna. No i Lekkie zamieszanie nogami. Łukasz natomiast pojedyncze ciosy, nie? Trochę za mało tego, tutaj próba tego Za backfistu mało i te jest ciosy tak nieładna. naprawdę nie doszły, nie były w stanie wyrządzić Tak, większej tak. krzywdy przeciwnikowi. No, delikatnie wydaje mi się z przewagą tutaj dla Dominika ta pierwsza runda. Musi Łukasz wyjść do tej kolejnej rundy z jakimś innym pomysłem. Przełamać się, może trochę bardziej się otworzyć, zadawać więcej tych serii, tych ciosów. Nie same pojedyncze ciosy, czy łapanie na jakieś tam próby, nie wiem, backfistów, czy wysokich kopnięć. No, żeby to weszło, to wydaje mi się... musi Zobaczymy, trochę... zaczynamy rundę drugą. Tak jest. Sędzia usuwa ekipę techniczną z ringu. I zaraz panowie ruszają po raz kolejny do boju. I rozpoczynamy. Runda druga. Poszło. Dominik chyba przywiózł dużą grupę kibiców ze sobą.
ładnie Łukasz, tylko cały czas pojedyncze O, te tutaj ciosy, teraz Superman próba tej kombinacji, tak, ze strony Łukasza. cały czas. Natomiast no niestety nie jest Proszę, skuteczny. i teraz Fajnie Dominik. to wygląda, ale te ciosy muszą jednak dochodzić. Tutaj gdzieś była próba. No teraz ten lewy Kolana. prosty zatrzymał tą akcję, teraz próba ze strony Dominika tego backfistu. Młynki, obrotówki. Proszę, i teraz wydaje mi się, że gdzieś tam doszło delikatnie ten lewy taki hak. Proszę, kopnięcie ze strony Łukasza. Dużo takiego przepychania się, wchodzenia gardą. Za bardzo obniża moim zdaniem tą głowę Łukasz. Też i mi się tak proszę. wydaje, że może stać się łatwym celem. tak, stawia się trochę w pozycji takiej ofiary, Tak, delikatnie. o, O, i i teraz mamy. tutaj gdzieś na korpus przyjął. Dokładnie. Mamy pierwsze liczenie. Zobaczymy, czy zawodnik wstanie. Podejmie walkę. No to chyba poniżej pasa, tak, tutaj poniżej pasa dostał. Nie widziałem. No, ma czas na dojście No Łukasz, to nie, to dlatego to nie przepraszam. było liczenia, Okej. ale nie-intencjonalne, po prostu gdzieś tam skrócenie Byłem tego przekonany, że to gdzieś dystansu. poszło na brzuch. Tak, Nie widziałem Dominik ze akurat w swojej międzyczasie perspektywy. wyprowadzał te kopnięcie, więc No zdecydowanie był to cios poniżej pasa. między zawodnikami nie ma złej krwi. Nie. Jeden, drugi pokazał, może się będziemy to zmienić. walczyć. Nie, myślę, że nie, myślę, że nie. I ruszyli. Tak, ale tak jak mówię, no Łukasz kolejny pojedynczy cios. Kibice podpowiadają, że bardzo dobrze. Coraz mocniejsze kopnięcia w wydaniu Dominika chociaż. Ciut pewniejszy wydaje się w tych Tak. kombinacjach wszystkich, w tych wejściach do Łukasz tego. stara się rewanżować, ale mniej pomysłu chyba na tą walkę dzisiaj. Jakoś wydaje mi się, że lepsza kontrola dystansu ze strony Dominika. Tak, lepiej Jakby czuje bardziej ten... wiedział po prostu, Tak, co chce tak, zrobić. tak, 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 ma, tak, ma tak. pomysł. To nie jest przypadek, nie broni się, to on inicjuje akcję. Łukasz musi odpowiadać na to, co się dzieje. No i tutaj fronty takie lekko do wyczucia dystansu. Ale zobacz, że Dominik ustawia sobie tutaj Łukasza Tak, pod tarczę tak, i jak tak. już wchodzi, to wyprowadza konkretne kombinacje jakichś zauważ, że ciosów. wchodzą te ciosy i w Tak. tym momencie Łukasz opuszcza za Gdzieś każdym tam razem próbuje tą głowę na głowie. zakończyć tym kopnięciem, no natomiast u Łukasza jest to pojedynczy lewy. Oj, teraz doszedł ten prawy. zastanawiałem się, Tak. dlaczego ta ręka była opuszczona. Doszedł, proszę, pojedyncze łokie, pojedyncze Dominik kolano, również to przepraszam. zauważył. Tak. Mówię, no to musi być coś więcej niż tylko jeden lewy, high czyli kicki na głowę. jedno kopnięcie. I Lewy, Dominik prawy, to świetnie lewy, robi. prawy. Jest plan. I skuteczna realizacja, co najważniejsze. Proszę, ustawia po raz kolejny i Tak. jest kolejne wejście. Nie wiem jak Państwo, ale my słyszymy siłę tych kopnięć, jak zatrzymują się na udach przeciwnika. Badanie dystansu. Tak zwane yokogeri na odepchnięcie przeciwnika. Teraz bardziej wydaje mi się tutaj opuszcza ręce już Dominik. Już chyba Tak, już chyba jest tych sił mniej, tu widzę lekki clinch, przypuszczalnie właśnie. mniej zostanie boi się zaraz już to tych przerwane. ciosów, ale musi być cały czas czujny, bo jednak tutaj No i mamy powtórkę tutaj, Superman niestety nieudany, ale efektowny. No Ale i znowu tutaj to akcję ten ze cios, strony tak, Dominika. Lewy, prawy kopnięcie. przygotowuje sobie te akcje, tak? Wyprowadza jeden, dwa ciosy, ustawia sobie Łukasza i później wchodzi od razu już z kombinacją tych ciosów, tak? Próbuje kończyć gdzieś tam kopnięciem. Dostałem informację od realizatora, że na pewno Państwo słyszycie te kopnięcia. Natomiast mówię, no Łukasz musiałby, jasne, pojedyncze ciosy pewnie do ustawienia i tak dalej, ale później jak już wchodzę, gdzieś jakaś seria, 2-3 ciosy, nie wiem, jakieś kopnięcie, rozpocząć może z jakiegoś takiego mniej przewidywalnego tego ciosu, tak? Nie tylko ten lewy prosty swój. Tutaj widzę rady w narożniku, także możemy się spodziewać jeszcze próby wykończenia tej walki. Dominik chyba wchodzi do ostatniej rundy bardziej wypoczęty, ale to moja subiektywna ocena. Wszyscy gotowi, możemy zaczynać. I zaczynamy rundę trzecią, Poszło. ostatnią. Bardzo mocny doping kibiców Dominika. Dominik teraz z pozycji Mańkuta. Tak jest. Co też nie ułatwia przeciwnikowi.
No i taka pozycja jest też dobra. Gdzieś tam ta lewa noga może wyprowadzić cios i od razu przejść do... Proszę bardzo. I teraz Widać brak zdecydowania ze strony Łukasza tutaj przy tych ciosach. tak, nie idzie za tym ciosem. Nie Wypuszcza pojedynczy cios Wypuszcza i zostaje, coś, proszę. co tak na dobrą sprawę Zostaje nie w ma miejscu. dotrzeć Nie? do Natomiast proszę, przeciwnika. tu już kombinacja od razu i kopnięcie, zakończenie. Proszę, znowu kombinacja, Znowu kombinacja. Nie, tu chyba znowu gdzieś ta pięta musiała zjechać. ale to nie jest intencyjne, po prostu Nie, zdecydowanie. Dominik cały czas napiera, już Łukasz się wycofuje i te ciosy Tutaj gdzieś było tam... chyba zbicie tak naprawdę rękawicą jeszcze niefartowne. Taki sport. Sędzia chyba zwraca uwagę. Tak, nie celował, Dominikowi, celował żeby- typowo na korpus Dominik, no gdzieś tam ta noga zjechała. Moim zdaniem tu nie było złośliwości. Więc... Nie, Zresztą nie ma takiej potrzeby w tym nie. momencie w wydaniu Dominika. No i kolejne No, ale to kopnięcie, które mówię, minęło cel. pojedyncze kopnięcie. Proszę. Pojedynczy cios, a Dominik idzie z całą serią, W mojej ocenie ustawia. właśnie Łukaszowi Tak. brakuje pomysłu na tą walkę. Może to było gdzieś na początku, ale czego się nie udało zrealizować i jak wiadomo czasami jest już tylko gorzej. Te ciosy mijają po prostu Dominika. No zdecydowanie Proszę, i teraz tutaj znowu. dominuje w tym pojedynku. Kopnięcie na rękawicę. Clinch i będzie przerwa. Rozerwanie. Minuta 25 do końca rundy. Spycha tutaj cały czas. Nie wiem, co tu by musiało się wydarzyć, żeby zmienić losy tego pojedynku. Myślę, że Tym bardziej widać, że panowie już obaj są zmęczeni. tak jest. Clinch, I teraz rozerwanie mocno pod siatkę, spycha tutaj Dominik. i wyprowadzenie, Łukasza. kopnięcia lewą nogą. Front kick prawą i dalej. Lewy, prosty. Kibice zagrzewają Dominika, żeby walczył do samego końca. Łukasz już ciężko na tych nogach się tutaj porusza. Nie dziwię się, te nogi też są dość mocno już okopane. O, chyba weszło. Ten podbródkowy. Mamy clinch. 20 sekund do końca. No i zobaczymy, czy tutaj Dominik będzie chciał zaznaczyć jeszcze. No na dobrą sprawę. 10 Clinchuje po sekund raz do kolejny końca. Łukasz. Ale Tu już zrobiła teraz ten widzisz, clinch. dużo tych clinczy jest. W pierwszej rundzie Tak. nie było wcale. No już Zawodnicy zmęczenie opierają daje o się sobie znać. zdecydowanie tak. No i Jeszcze to końcówka. jest koniec Zaznacza tego pojedynku. Dominik. No myślę, że tutaj nie będzie zaskoczenia. Też nie sądzę. Ale brawa dla obu panów. Naprawdę pokazali kawał serducha tutaj. Szacunek oczywiście po wszystkim. Bardzo ładne takie sportowe gesty. Jasne, Nie pewnie, musi że być złej tak. krwi, żeby dać dobrą No, tutaj walkę. powtórki. Tutaj jak widać te wymiany ciosów, Tak. Zerwanie. zerwanie Seria. i zdystansowanie i powrót do obijania. Tak, tak. I tym sposobem kończymy walkę szóstą. Panie i panowie, zapraszamy do werdyktu. Zwycięzcą pojedynku przez jednogłośną decyzję sędziów Dominik Struzik!